teman-teman, kali ini kita coba untuk melatih lagi bahannya. Ini sudah mulai gacor sekarang untuk bahan pikat cengkeramnya, baru 3 bulan. Dan saya melatihnya baru sekitar 10 harian. Tapi saya latih setiap hari, kadang 2 kali sehari saya latih. Ini pikat masih muda, teman-teman. Jangan sampai kita lelah untuk melatihnya setiap hari. Terus kita terus rutin melatih biar cepat jadi menjadi pikat cengkramnya. Ini sekarang sudah mulai gacor, teman-teman. Oke, sekarang kita jajal lagi di sini. Kita coba, barangkali ada burung liarnya. Ini pikat cengkramnya si jambu, ini masih muda, teman-teman. Oke, saksikan. Salam satu hobi.
Oke teman-teman, cukup di sini kita untuk melatihnya. Lumayan juga, sekarang sudah mulai terus gacor, memanggil lawan. Suaranya sudah kuat untuk memanggil kutilang hutannya. Dan kutilang hutannya pun tidak berani karena di sini sudah langka juga, sudah buron. Oke, jangan lupa terus latih untuk bahan cengkramnya. Jangan bosan supaya menjadi pikat cengkram yang jos. Oke, salam satu hobi, salam baret hitam.